Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Chinese movie Monster Hunt kiti lungset umtah 2015 kum a kirelease, IMDb rating a 10 lah a 6.1 mu film hi ana sei tau hite. Phat khat laiyin mihingte le monster ho hi ana chengkhom ana umbom uvin, phat kikhel dungjuia chun amaho jong achom chom a cheng dinga chun ana kikhen tauve. Hiti ahijeh chun monster atamjo molchung sang lah a chun ana cheng ji tauvin ahi. Monster ho lah a atahsa lenpen khat hin monster ho lah a leng ahi nom jeh chun alengpau abulu in chomkhat jouvin leng ana hitai. Chujouva monster phalou pa hin leng ana pu masapa ajinu jong chu tha ding ati jeh chun asoh ho ana sol in, hiche lai pettah hin leng ana pu masapa ajinu chun nao ana vop in ahi. Monster phalou pan ahin sol ho loi chun lengnu chu matna tha ding ana ti tauvin ahile, chupet in lengnu asoh tenin ahin kithopi uvin, amaho jong hilai muna kona chun ahung jam uvin, mihing ho chenna langa chun ahung jamlut tauve. Abana thinglhang kho khat ahung kimu in, hilai muna chun Song kiti pasal khat le apinu chu ana chengbom lhon tan. Song apinu chu angol danin chem amol dehduh khat chu ana kichoi choi jin ahi. Apinun Song koma ana sei jing khat chu ahile, napa hi monster ho gamlenga athemtah khat chu ahin, hiche chem jong hi moh chemchem ahipoi, napa chun eina peh ahin, tuhin vang napa in hiche kho hi adalha tai tin Song koma chun ana sei tai. Chujouva monster hunter lah a dinga alamkai pauvin amiho koma, monster ihol ji ho hi ngatau hite, achuti louva ahile phat chomkhat joule natohna mun neilouva i um dingu ahi. Chuin alamkai pauvin gamleng ho koma monster lim khat ana vetsah in, hiche hi imat uva ahile muntina monster um jouse, eiho umna muna hung ding, achuti phat le ithilbol ding jouseu nomtah a ikibol theiu ahi tin ana sei tai. Ajing nikhoa Song kitipa gamlah a aum laitah chun, ji chani ahung lhonin Song koma, neh ding ho hoilai a kijoh ham tia ahin doh lhon a chun, Song in jong ama dukan nehthei kijohna langa chun ahin pui tan ahi. Chupetna monster hunter numei khat amin Ho kitinu jong hilai mun chu ahung lhungin, Song in ipi naneh ding ham tia ahin doh a chun, Ho in, mihing tahsa le agil ho kaneh ding ahi tia ahin sei a chun, hilai muna ana um ji chateni chu ana lungdong lhon tai. Chujouva Ho kitinu le hilai muna um ji chateni toh chun ahung kidal tauvin, aumdan chu amani hi mihing hilouva, monster lengnu asoh teni chu ana hi lhon dan ahin. Hitichun amani jong monster ahung kisoh lhonin Ho toh chun ana kidal tauve. Achuti phat in monster lengnu akiselna basket a konin ahung jamdoh tan. Chujouva Song kitipa chu ana nah lele tan ahi. Alangkhat langa Ho kitinu le monster teni chu nasatah in ana kidal tauve. Chupetna Leo kiti monster hunter pasal khat ahungin monster teni chu ana kimat tan ahile, Ho ahung lunghangin, monster teni chu keiya ahi e, nin nungpeh in tin ana sei tai. Hichea monster lengnu ahung doh Leo in amu a chun ama jong mat ding atin, chuin Ho in monster lengnu chu ajam dingin ana seipeh tan. Monster lengnun jong ajamdoh masanga chun Song chu twi ana phi denin, Leo in jong monster lengnu mat ding ati jeh chun anung ana dal tai. Monster hunter hon monster ho hi amat uva ahile sum amu diu ahin, hijeh chun Leo in monster ni akimat, Ho in amu a chun alung ana hang lheh jeng tan ahi. Chujouva Ho in pasalpa koma, neh ding themkhat neisempeh in kagel kit e ati a chun, Song in jong aneh ding ana sempeh tan. Alangkhat langa Leo in jong monster teni chu ahenin amaho jong mun khat a ana um tauve. Leo in monster amat teni chun ahetlou kah in chabi ana thim lahdoh lhonin hilai muna kona chun ana jam lhon tai. Alangkhat a pasalpa numeinu koma, kapinu koma kaga imut ding ahitai ahin ti a chun numeinu in tujan kei koma imu komin tin ana sei tan ahi. Amani jong a imut kon lhon a chun numeinu in pasalpa chu akhut le akeng chule amu ho chu ana tompeh in ana kanpeh tan. A imut pet lhon a pasalpa lupna lang ahung ki-at vang got na chun pasalpa ahung khangin amu atompeh jeh chun apen ho chu numeinu in ana ja tapoi. Hitichun pasalpa chu khosung khat a konin ahin kaidoh uvin, aumdan chu hiche ho jouse hi monster lengnu chun ana bol hidan ahi. Hichun monster lengnun pasalpa Song koma, Iti ti jongle kei hi kathi ding ahitan, hijeh chun kacha hi phaten neina vettohpeh in atin, akamsung langa kona acha chu ahin ladoh in, pasalpa kamsunga chun ahetlutpeh in ahile pasalpa oi chu ahung poh tai. Chupetna monster lengnu that dinga ahin sol ho jong hilai mun chu ahung lhung uvin, monster lengnu toh chun ana kidal tauve. Alangkhat a numeinu jong hilai mun chu ahung lhung tan ahi. Ahivangin monster lengnu le monster phalou khat akidalna chun monster lengnu ana kihasukha lheh jengin, pasalpa koma chun kacha hi phaten neina vettohpeh in atin, chomkhat jouvin ahinkho ana beitan ahi. Monster phalou khat le numeinu chu nasatah in akidal lhon tan, amani akidal lhonna a monster chun akhut a numeinu chu ana man tan. Hichea chun numeinun jong upai khat abolin ahung kitomdoh tai. Chuin numeinun pasalpa chu ahin puiyin kosunga ahin kaidoh nauva chun aga nunglut lhon tan ahile, monster in jong amani nung chu ahin dalin, kosunga ajamlut lhon a chun monster akiti phatna chun khat teni jong kosunga konin insung lang chu ana lut lhon tan ahi. Chujouva pasalpan a-oi poh thu chu numeinu komin aseitan ahile, numeinun pasalpa Song koma, nangin option ni nanei e, khat chu ahile, na-oi sunga naosen um hi lha 10 napoh angai e ahin ti a chun, pasalpa in numeinu koma, ipi ti pasal in cha anei thei ding ham, hithei ponte ahin ti tai. Numeinun ahin seibe na a, option nina ahi ahile, chema hi na-oi i-at keh a, monster naosen chu ilahdoh ding ahi ahin ti a chun, pasalpa in, achuti ahile na ding ahi atin, option khat joh chu ana kilhen tai. Hiche jouva pasalpa aloi khat koma agachena a chun, aloipa jong chu monster ana hitan. Hiche thu pasalpan ahin hetdoh chun atija behseh jengin, ahung jam tan ahile, hiche pettah chun monster hunter khat ahungin aloipa chu ana man tan ahi. Chomkhat jouva khosunga chun monster hunter tampi le alamkai pau chief pa chu khosunga chun ahung uvin, mipi ho koma, nalah uva hin monster tampi aum tai ti thu chu ahung sei tai. Hichun nupi khat in, hilai muna kaum vang uvin boina ima kasem pouve atin monster chu ahung kisoh tan. Amanun aseibe na a, hilai mun khosunga hi kilungset tah a kaum bom ding u ahi tin ana sei tan ahi. Alamkai u chief pan ahin sei kit in, achuti ahile monster lengnu naovopnu umna nahet uvam tia ahin sei a ahin doh a chun, alangkhat langa athusei jouse chu pasalpa in athimin ana mutan, chujongle akhosung uva mi um jouse chu abon uva monster ahi ti chu ahin hetai. Chupetna pasalpa koma chun numeinu ahungin, alangkhat a monster hunter hon khosunga monster um jouse chu ana man uvin, in jouse jong chu ana hallha tauve. Ajing jingkah a numeinu le pasalpa hotel khat a aum hun chu ahung kimun, hilai mun a hin pasalpa in noodles tampi jong ana nedoh tai. Hiche pettah chun numeinu in monster hunter Luo kitipa amu phat in pasalpa chu ana thimsol doh tan ahi. Chuin numeinu in Luo koma, monster ni nilahpeh chu hoilai a um hitam tin adongin ahile, Luo in ahin donbut in, akitoldoh in ajam mang tai tin ahin sei tai. Luo in ahin seibe na a, tua monster hung thah pen ding hu kitho hitin man hite, achuti ahile sum tampi jong imu ding ahi ahin ti a chun numeinu in, sum chu ijat hiding ham tin ana dongin, hilai muna kona chun ahung doh in pasalpa toh hilai mun chu dalhah a chedoh ding tin ana um lhon tan ahi. Hiche pettah chun Luo kitipa jong hilai mun a chun ahungin, aumdan chu amapa hin pasalpa oi sunga monster naosen ahung peng ding aume ti chu ana het ahitan, hijeh chun pasalpa chu thah ding ana ti tai. Hiche a chun monster lengnu that dinga hung kisol monster phalou chu hilai mun ahung lhungin, numeinu le pasalpa akitho lhonin akham lhon tan. Chuin numeinu in Luo koma, neihung kithopi lhonin tia asei chun Luo in jong ahung kithopi lhonin, hiche pettah chun alangkhat langa monster toh Luo akidal pettah chun amani ana jam lhon tan ahi. Luo le monster akidalna hun a chun anasa lheh jengin monster hatu jouse jong chu ana kilelha tan. Luo jong ana kihasuh khah lheh jeng tai. Achuti phat in monster jong akicha in ana jam tai. Abana numeinu le pasalpa hotel khat a ache lhonin, numeinun pasalpa koma thil khat ne hite ati a chun pasalpan ima kaneh nompoi ahin ti jeh in, numeinu bou achangin thil ne a chun agache tan ahi. Numeinu apotdoh jou jou a chun lengnu asoh teni ahung lhonin pasalpa chu ana themilsah lhon tan. Lengnu Sohtenin pasalpa hilai muna kona pohdoh ding aga ti hun ahile, numeinu jong hilai mun chu ahung lhungin, Lengnu Sohteni chalpanga doithu atahpeh a chun achat thei lhon tapon, achuti phatnin box khat sunga amani chu ana khum tan ahi. Hiche pettah chun pasalpan a-oi chu na ahin sah in ahin doulal tan, numeinun vang bol ding ima ana hetapoi. Pasalpan adoulal a ahung pen a chun, hotel nei teni in ipi ham khat aboi um hitante ti chu ana he lhon tai. Hiche jeh chun hotel neinun ipi ti hitam tia kot ahondoh a avet a chun koiham khat in cha anei gotai ti ahin het phat na chun amanu jong room sunga chun ahung lut tan ahi. Chupetna pasalpa kama kona monster nou ahung lendoh hotel neinun amu a chun ati aja in, achuti phatnin numeinu in hotel neinu chu angong ana khetpeh in ana thimilsah tai. Hichun numeinun tola hi monster nou chu ala in aven ahile ana hoi lheh jeng tan ahi. Abana hotel neinu jipa ahung kimu in pasalpa kama kona monster nou ahung doh hotel neinun amu jeh a chun ati aja in, thil umdan ho ajipa komin asei gotan ahile, numeinun ahin kaltan in hotel neinu jipa koma, najinu hi a-imutna a amangse hinte ti chu ahin sei tai. Chujouvin numeinu le pasalpa chule monster nou chun hilai mun chu dalhan mun khat na chun ache tauvin, hilai mun alhun uva chun monster nou chu asa in adammo e ti chu numeinu le pasalpan jong ana he lhon tan ahi. Achuti phat chun amani jong akitho lhonin monster naosen chu tuivot themkhat abolpeh lhonin ahile, ana phadomin monster naosen jong chu ana imu lhatai. Monster nou ahung khahdoh a chun, ni ijat ham khat an ana neh lou phatnin agelkel hinte ti ana he lhon tan. Achuti phatnin pasalpa noi chu amanin jong achepsah lhon tan ahile, monster nou in pasalpa noi chu apet in pasalpa jong na asah val jeh a chun apeng tai. Jingkah khat monster nou in sakol teni noi ana chep jeh a chun sakol teni chu alal lhonin tola chun ana imu lhon tan. Hiche hi pasalpan amudoh a chun ana lunghang lheh jeng tan ahi. Hichun pasalpa in monster nou chu theiga anehsah in ahile chomkhat jouvin aneh jouse chu monster nou in ahin setdoh in, amasanga bu khat chu ana lhu tan, hiche ahin pasalpa ana lungdong lheh jeng tai. Chujouva numeinu in akimut ging thei khat akisuhtheng pasalpan amu a chun, hiche chu koiham khat in nahin peh toh akilouve ati a chun, numeinu in hinge kapa in eina peh ahi tin ahin sei tan ahi. Pasalpan aseibe na a, hiche chungchang thu chu kahe e, kapa jong monster hol them khat ahi e ahin ti a chun, numeinu in amaho inko chungchang chu ahin dongin ahile, pasalpan jong hiti hin ahin sei tai. Kapa hi monster mat langa athem tah khat ahin, kanu vang kaneo lai chun eina dalha tan. Phat chomkhat jouvin kapan jong eina dalha tai tia asei jouva chun, numeinu apan apeh akimut ging thei chu ala in ana mut ging tan ahi. Hitichun numeinu le pasalpa in jong monster umchan chu nomtah in ana veji lhonin, monster in jong amani chu anu le apa dan a chun ana gel tan. Phat ana che in ni ijat ham khat chu ana che tai. Nikhat numeinu le pasalpa in monster nou chu joh ding ati lhonin, akichoh ding nu chun yuan 50 napeh lhon nge ati a chun numeinu in, 100 neipeh louva ahile hithei ponte ati phat na chun, akichoh nu jong chu ana nomin, thihkil sunga monster nou koi dinga chun amani koma chun ana sei tai. Hichun numeinun pasalpa koma monster nou chu thihkil sunga koi ding ati ahile pasalpan namphu a koi ding ana nop lou jeh in, kicheppi a chelutsah ding ati a chun monster nou thihkil sunga chun ana lut nom tapon. Achuti phat in numeinu in ana pehlut tho tai. Hitia monster nou abol lhon vanga chun amani jong alung lhon anom thei pon. Chujouva monster nou kihenna a ajamdohna theilou dingin doithu khat ana beh uvin, amanin hilai mun adalhah kon lhon a chun pasalpa in gal a pangin monster nou chu ave in, adalhah joulou vanga chun akihambol in ana dalha tai. Hiche a chun monster nou in akihenna a kona potdoh ding ati a chun doithu akibeh jeh in ana potdoh thei tapon. Hitichun aumna a kona chun anu le apa in adalhah ve in lungna tah a chun ana kap tan ahi. Chujouvin numeinu le pasalpa in monster nou bou ana gel lhon jeh a chun athilbol lhon jouse a ana lunglut lhon thei tapon. Hiti ahi jeh a chun monster nou chu ganung lah ding ana ti lhonin ahung lhonin ahile, monster nou vang chu akikoina a ana um tapoi. Hichun monster kichohnu in numeinu le pasalpa koma, Game khat nakichep diu, najo hon ahile monster apoh nau mun chu kaseipeh hon ding nahi, atin. Amaho jong game chu ahung kichem tauvin ahile numeinu le pasalpan ahin jou hon tan. Chuin monster kichohnu numeinu le pasalpa koma monster nou chu neh ding atiuvin restaurant khat a apo tauve tia ahin sei hon numeinu le pasalpan ajah chun kino chengin hiche restaurant umna langa chun ana che hon tan ahi. Monster lengnu soh teni jong restaurant a chun agalut in, alamkai pau chef pan jong monster kihon ho ne dinga chun ana um tan. Monster lengnu soh teni in alamkai pau amu hon a chun akicha lheh jeng hon in, alamkai pauvin vang amani hi mi ahi hon a kona monster ahi hon amu khah lou jeh a chun imacha ana hedoh poi. Alangkhat a restaurant a cook nu vin monster nou chu tha ding ati vang a chun monster nou chu ana thi thei mong mong pon. Thaosa a aken uva jong chun monster nou chu ana kijep lele in, upai anei mong mong lou phat uvin monster nou chu alamkai pau koma ahinga thahlut ding a chun ana koi tauve. Alangkhat a numeinu le pasalpa jong hilai mun chu ahung lhung hon in, monster nou huhdoh ding ati hon jeh chun akhosung uva kona amat ho monster ho chu alhadoh hon tan ahile, monster hunter khat hilai mun a chun ahung in amanin jong ana kidalpi hon tai. Hichun numeinun pasalpa chu ajam dingin ana seiyin, hiche pettah a chun pasalpa aloi monster chun monster hunter pa keng chu ana tuh in, numeinun pasalpa koma, hiche monster hunter pa hi ini hon in kitho jong lehen kijou ponte, jam ta hite, tin ana sei tai. Chuin pasalpa numeinu koma, nalunggel chu adih poi, hichepa hi kakimaitopi ding ahi, atin monster hunter pa chu ana kidalpi tan ahile, pasalpan ana jou tapon. Achuti phat in numeinu in pasalpa chu ahung kithopi tan ahi. Chuin khatpa chun numeinu koma, monster hunter khat in monster khat akithopi angaipoi, tia ahin sei a chun numeinu in, amapa hi koidang ahipoi, kajipa ahi. Hitichun numeinun ahin seitan, aumdan chu pasalpa hi ana lungset doh dan ahitai. Chujouvin monster hunter pa in meilom khat pasalpa ahin sedan tan ahile anungnung chu ahin jui tan. Pasalpan jong ipi dinga meilom in ihin jui lele ham tia asei a chun, atungtuna doithu khat kibeh numeinun amu a chun aladoh in, monster hunter pa tahsa chung joh chun agatah tan ahile meilom chun amapa joh chu ana khatai. Alangkhat a monster nou neh dinga atol lut got uva chun, lengnu asoh tenin amu hon in, mat ding ati hon jeh chun lift chunga chun ana kichom lha hon tan ahi. Chupettah in Leo kitipa in monster teni nung chu ahin juiyin, monster tenin amapa koma mission khat a kahung hon ahi ati vang a chun athu hon chu ana lahpeh poi. Lift sunga kona chun monster nou chu ana toldoh tauvin, alangkhat a Leo le monster teni akidal nauva chun lift chu ahung tanin, Leo umna langa chun ahung khe in adalpha got tan ahile monster teni chun akithopin ahile Leo jong ana kipah lheh jengin amani jong chu monster hunter dang hoa konin ana huhdoh tan ahi. Alangkhat a alamkai pau neh dingin monster nou chu ana tollut tauvin, monster nou chu alim ahoi jeh in aneh masang uva chun alim hoina suhmang dinga chun ganhing khat ana lhadan tauve. Chupettah in numeinu le pasalpa ahung hon in monster nou chu ana huhdoh hon tan. Numeinun amaho loi akidalpi kah chun pasalpa in monster nou chu mun khat a ana kiselpi tan ahi. Monster hunter a dinga lamkai pau toh numeinu akidal hon a chun numeinu chu adoi in ana man tan. Hiche pettah a pasalpa apinu ahung a jong chun amanu jong chu adoi in ana man kit tai. Hichun miphalou alamkai pau chun pasalpa koma, monster nou chu nahin choidoh lou ahile amani hi katha ding ahi ahin ti a chun, pasalpan lunggel khat ahin neiyin, theiga ho chu monster nou chu ahin mumsah in, chomkhat jouvin pasalpan athil mum ho jouse chu monster nou ahin semdohsah a chun, hiche insunga thil um ho jouse chu abonin ana tal deh tai. Monster nou ahat dan chu monster hunter khat chan ana kidintepi jou pon. Hiche a chun monster hunter a dinga alamkai pau chu monster lentah khat ahung kisoh in, aumdan chu amapa hi lengpa thatna, lengpo dinga ana kigel monster phalou pa chu ana hi e. Chukit jongle amapa toh hin lengnu asoh teni chu mihem banga kisem uva, lengnu achapa chu tha ding ti lunggel ana nei u ahi. Hichepa monster lentah ahung kisoh phat na chun koimacha in alona ji ana hetapouvin ahi. Hichun pasalpa apinu in monster chu tha ding ati vang a chun alet val jeh in upai ana nei pon, monster joh a chun ahin beng mangin. Chuin apinu in pasalpa koma apa in chem ana peh chu ape in akoma hiti hin ana sei tai. Hiche chem a hi napa in monster ijat ham khat ana tha ahin, nangin jong chem a hin hiche monster hi that in atin. Achuti phat in pasalpa in jong chem mol deh du chu ahin kichoi in monster chu akisatpi tan ahile, ahin chem choi chun ama joh monster chun ana sunlih tan ahi. Monster in pasalpa hitia abol numeinun amu a chun alung ana behseh jengin lungna pumpum a chun monster chu ana kidalpi tai. Alangkhat a monster nou ache nai in pasalpa amu a chun ama jong ana kap tan. A-om a kiphut chem monster nou in abohdoh got na chun chem aning ahem jeh in akhut chu athi ana long tan, ahivangin chem vang chu ana botdoh in ahi. Monster nou in chem abohdoh na a akhut a athi long chun pasalpa tahsa atong khan ahile ama jong ahung thah ahin doh in, chem lui deh duh amol deh duh jong chu athahsan ahung hitai. Monster le numeinu akidal hun a chun monster in numeinu chu chutlih ding ati ahile akeng a chun pasalpa in achem a chun ahin sun in, hiche pettah chun apinu in pasalpa chem jah dan chu ahin seipeh tan ahile, chem chun power ahin nei tan, hiche a chun pasalpan jong alhai in chem a chun monster op chu asutpeh tan ahile apetpet in ana thi tai. Hichun apinu in pasalpa chu coin khat ape in, tunia pat a monster hunter nahitai atin, aumdan chu hiche sum tobang ho hi atahsa chung uva akitam khai atam nei chan uva chu areng u hi kal ahi. Alangkhat a monster lengnu soh teni in monster nou aholmo hun phat na chun anehdoh hitante atin, amani jong ana lungnom mo lheh jeng lhon tai. Abanin pasalpa in monster nou chu ama tobang lah a um le nom asah ding ahi ati jeh a chun, ama tobang lah a um ding a chun ana sol tan. Ache kon a chun amin Wuba kiti jong hi ana sah tai. Monster nou ama tobang ho toh akilhon ding ana nom tapon, hiche a chun pasalpa ahung lunghangin, achem chu mei ahin kousah in monster nou Wuba koma chun, nang hi kangaicha poi, kiche kom in tia kap pumpum a ahin sei chun pasalpa in aneo lai a, apa in ana dalhah chu ahin geldoh tan ahi. Hitichun Wuba in jong monster ho nung chu ajuiyin kap pumpum a chun ache tan, alangkhat a numeinu jong kap pumpum a chun ana um lhon tai. Chujouvin numeinun pasalpa koma tua hi ipi ibol ding hitam tia adoh a chun pasalpa in, kapa kagahol ding ahi ati a chun, amani jong pasalpa pa hol ding a chun ana kipandoh lhon tan ahi. Alangkhat a monster nou Wuba aumnau achennau agalhun vang a chun alungthim a Ho kiti numeinu le pasalpa Songbou chu alungthim in ana um jingin, hitichun thusim jong chu ana kichai tai. Tunia Chinese movie Monster Hunt Part 1 isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hite. Hiche film hi part 2 jong aumin, part 2 ihin sei uva, ikimuto kah seuvin ana damsel sel u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like le share jong ana bol u hite. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a ana ngai ahile sun pha, jan a ana ngai ahile mang pha.